Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput illup iluani arsaannermi futsalimi arnat inersimasut pissartanngorniunneranni ukioq manna finalemi unammisussat, uani unamminermi qorsorpaluttunik kiateqartussat GSS Nuumminngaanneersut. Taakku unammissavaat I-69 Ilulissaninngaanneersut. Tassalu unammisussat kissassereerlutik maannakkut maanga inersuarmut isaatinneqarnissaminnut tassa piareerput. Ullumikkut unammisaqattaarnerit kingumut qivialaassagutsigit tassa normu ottenngorput IT-79 Nuummiit ippassaq ullumi unammisaqattaarnerit kingumut qivialaarutsigit normu ottenngorput IT-79 Nuumminngaanneersut, normu syvenngorput UB-83 Supernuumminngaanneersut, normu femminngorput, normu seksinngorput S-68 Sisimiuninngaanneersut, normu femminngorlutik Nuup U18-inik unammisartui, taavalu normu firenngorput UB-68 Uummannaq, bronzennallutik normu trenngorput Timersoqatigiiffik Nuuk, taavalu una unammineq naammassippat takussavarput ukioq manna kikkut sølvinnattuullutillu bronzennattuujumaarnersut. GSS pissanganaqisumik ippassuunnukkut semifinalimi unamminikuuvoq Nuuk. Taamaappoq. Nuuk aamma GSS tassani unammigamik unamminermi naligiiffioqisumi. Tassanilu tassa GSS pingasoraarluni ajugaavoq Nuuk ataaseraartoq. Tassa isaanissaat maanna utaqqiinnalerparput. Maluginialaarumaarparput ippassaq unammineq aallartilaaginnartoq GSS-ininngaanneersoq Andrea Heilmann annermat ullumikkut peqataassanngilaq. Taarsiullugulu isissooq Maannguaq Pedersen normu 11-imik kiateqarumaarpoq. Tassa finalertussat isaanissaat maanna utaqqiinnalerparput. Unammineq nalunaaqutaq arfinermut aallartissaaq. Maannali tassa finalertussat iseriartorput Nuuk U18-inik unammisartui katinngatillisartuullutik. Uani iseriartortunik siulersortaapput. Siulliullutillu unammisussanik iseriartorput I-69 Ilulissaninngaanneersut. Taavalu finalemi unammisassaat GSS Nuumminngaanneersut maannakkut iseriartorput. Unammineq pissanganangaatsiariaannaavoq. Qasujaassuseq aammalu taktikkimut piareersarsimassuseq taakku marluullutik apeqqutaariaannaapput. Taamaappoq. I-69 siparsartui siulliullugit isertinneqarput Christine Nielsen, Niviaq Larsen, Michaela Tobiassen, Kaja Simonsen, Karen Louise Wetterlein, Bibiane V. Johnsen, Patricia Simonsen, Linda Løvstrøm Brandt, Annika Kvist Jensen, Heidi M. Jensen, anføreriat Maila Clausen, kiisalu Paneeraq Fleischer, aamma Maria Broberg. Sungiusaasorivaat Bent Petersen, taassumalu ikiortigivaa Mannaasi Geisler. GSS arsartui. Nunu Maria Lukassen, Ilona Olsen Lennert, ippassaq semifinalimi arsarluarnerpaat toqqagaasoq, Karla Wickham, Ulla Kleist, Josefine Gadegaard, Nivi Berthelsen, Maannguaq Pedersen, Panupi Grønvold, Pilunnguaq Broberg, taanna arsaqataassanngilaq usornit pissutigalugu, Ilana Mølgaard, ippassaq arsarluaqisoq, aamma iliginnut pingaarutilerujussuaq, Najaja Anja Lyberth, Nivi Fly, taavalu Andrea Heilmann, atitallassimaffiani ilanngunneqarpoq, kisianni ippassaq ajoqusernermik kingorna peqataasinnaanngilaq. Sungiusaasuuvoq Peter Hardenberg, ikiortigalugu Ane Sofiannguaq Frederiksen. Arsartut aqqi taagorneqareermata maanna tulliullugu inuiattut erinarsuut atorneqartussanngorpoq. Teknikkikkut ajutuulaarnerup kinguneranik utaqqilaarpugut. Sianermiinnannguaq tassa inuiattut erinarsuut appinneqartussaavoq. Noah, immaqa illit appilluaannariaruit. Noah erinaluppallaaqigami aamma isiginnaartut tamarluteqinapput. Erinaa nungussaanikuni ilaagama appittussaqqippallaagunanngilanga. Tulleerumaarpakka. Taava tassa appitsitsivissut piareersiisaa eqqartorsinnaavarput mianersoqqussutit ippassaq agguaanneqartut tunngavigalugit, ukua piareernissaat sioqqutilaarlugu, takunngilara kikkut ippassaq mianersoqqussummik nittaavigineqarsimanersut tassa. Suu. Malittarisassat imaakkamik unamminermi siuliani mianersoqqussummik nittaavigissimagaanni, unamminermi tulliuttumi mianersoqqussummik nittaavigineqaraanni tamanna ingerlaannartumik. Aajuku arsartut unammisussat appiinnarput. Tassa arsartut nammineq. Teknologi piareersimanngippat arsartut piareersimapput. Suu. Aamma siullerpaamik taanna tusaalinnginnamikku. Suu. Nammineq alanngaarsinnaanngornikuuaat. Taava tassa ilasseqatigeeqqaassapput. Nassereerpata taava anføreriusut makitsisinneqassapput. Ippassaq I-69 UB-68-imut ajugaallualaavinnikuuvoq semifinalimi. Taava takussavarput uani unamminermi qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Ippassaq I-69 anføreriat unammineq suli naammassinngitsoq aninikuugami niumigut annerluni ullumikkut soorlumi taperluariarlugu peqataalertoq. Kisianni arsartut pingaarutillit ataasiakkaat eqqartulaassagutsigit GSS-ip arsartuut eqqarsaatigalugit avaqqussinnaanngilarput anføreriat. Suu. Najaja Lyberth. Iligiin pingaarutilerujussuartut inissisimavoq assersuinermi taavalu aamma isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarnermi. Taava aamma isersimaqatai ippassaq unamminerup naammassiartornerani. Ilona Lennart Olsen ippassaq unamminermi unammilluarnerpaatut toqqagaasoq aamma timini ippassaq atorluartorujussuugamiuk takutitsilluarpoq. Taamaammat aamma unammineq una pingaarutilitut inissisimavoq. Taassuma aamma eqqaanikorfavoq Ivana Mølgaard nummer 20. Taanna aamma ippassaq akisussaaffimmik annertoorujussuarmik tigusisaqattaarpoq, ukiukitsunnguugaluarluni takutitsilluaqaaq. Nalunngilara sivisuumik arsaqatiginikuunngikkai, taamaammat taamatut ilani arsarluaqatigalugit pigai assut pikkorippoq tassuunatigut. Taava aamma Nuunu Maria Lukas. Maria Lukassen nummer 2-mik kiatilik, taanna aamma ippassaq periarfissarsiornermi takutitsilluarpoq, pingaaruteqarluarnini takutilluarpaa, aammami målimik kinguneqartumik arsarpoq. Taamaammat aamma taanna pingaaruteqartupilussuuvoq. Ja, massakkut. Taakku aamma I-69-ermiut arsartuut qiviariarutsigit taakkunani pingaarutilerujussuaq nummer 8-mik kiateqarpoq. Maja Simonsen. Suu. Nammineq isertitseriarsinnaavoq kisianni isertitsissutaasunik tunniussillaqqissuunermigut iliminut periarfissiuillaqqissorujussuuvoq. Taavalu aamma anføreriat Heidi Jensen. Taanna aamma pikkorissorujussuuvoq, taavalu aamma arsartut arlallit I-69-ermiut GSS-ermiullu arsartuminnik pingaarutilinnik qasuersaartitsillattaasinnaapput immaqa arsarnermi pitsaassusaa imatut annertoorujussuarmik appaallatsinngikkkaluarlugu. Suu. Kisianni immaqa eqqaasinnaavarput Maja Simonsen Najaajalu anillaallakkaangata tupinnanngitsumik iligiit malugisassavaat. Taamaappoq. Maja ippassaq aamma takutitsilluarami, nammineq arsaq ingerlalluarsinnaallugu periarfissanik ujartuilluarsinnaammat sakkortuumillu måleriartarneri aamma kinguneqarluartarmata. Inissisimaffimmik paarlaatissasut dommeriusut nalunaarput. Nalunaaqutaq tunullugu GSS arsaqqaassaaq, takussavarput kikkut arsamik aallartitseqqaartuujumaarnersut. Isiginnaartoqarsinnaasuuppat qularnanngilaq Nuummi Illorsuarmi timersortarfik inunnik ulikkaarluinnarluni isiginnaariaqqaasoqassagaluartoraasiit. Suu. Taamaappoq. Unammineq naammassippat toqqaanerit ingerlaannaq isussaapput. Unamminermi uani arsarluarnerpaani toqqaasoqareerpat, ujammit agguaanneqareerpata, taava tassa arsarluartunik unammersuarput tamaat isigalugu arsarluartunik toqqaasoqassaaq. GSS isersimaqqaartussai målini Mille Flygt akulersimasullutik, Nunu Maria Lukassen, Ulla Kleist, Nanu P. Grønvold, kiisalu Najaja Lyberth. I-69-ip isersimaqqaartitai tassaapput Christina Nielsen målimiittuulluni, Heidi Jensen, Paneeraq Fleischer, Maja Simonsen, kiisalu taanna isersimasup Michaela soorlu, ja, Michaela Tobiassen. Aap. Tassalu piareerput. 2021-mi aamma isersimasut futsalimi pissartanngorniunneranni finaali aallartippoq. Arsamik aallartitsereeraluarnerat Najaja Lyberthip akornuserluarpaa. Siumut. Siumut tunniunneqartoq isertitseriarnissamut Nanu P. Grønvold periarfissarsillualaavissoraluarpoq. GSS-ikkut naammagittaalliorput dommerinut paasilluanngikkiga susoqarpiarnersoq. Tassa Nanu P. Grønvoldip isertitseriarnerani GSS-i imatut takugamikku arsaq attorneqarani anisoq. Imaluunniit arsaq målimiittuusoq attoqillakkaa, teqeqquaninngaanniit aallartitsiusariaqarlutik. Akerlianilli dommerit. Unamminermi uani GSS-ikkut presserilluarnertik ippassaq ippassarmi ingerlateqqissinnaasuugunikku ajoqusersuingaatsiarsinnaapput. Ippassaq takutikkanikku qasujaassusertik atorlugu arsarluarsinnaasut akiuulluarsinnaallutillu. Kisianni aamma ukua I-69-ip isersimatitai misilittagartuujupput. Taamaammat sakkortuumik timikkut unammillerneqaraluarlutik periarfissarsiornertik ingerlatiinnarsinnaavaat. Sinaatinngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Tuneriakkani tunoqqullugu, tuneriaramiuk taamaattumik iluatsinngikkaa. Sinaatungaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Nunanut allanut unammisartut arlaqarput I-69-iminngaanneersut. Paneeraq Fleischer, Heidi Jensen, Paja Simonsen. Kiap arsaq ingerlateriassaneraa uani erseqqissumik isumaqatigiissutigineqanngimmat arsaq sinaatungaanut animmat GSS arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Unamminerup aallartinnerani GSS-ip arsartui nipittuusimaarlugu erseqqissumik imminnut oqarfigisaqattaapput, taanna aamma imminut sukasarnermut pingaaruteqartarami nipitalerluarlugu qiimmassaqatigiittarneq. Sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Nuunu Maria, GSS-iminngaanneersoq, nummer 2-mik Kiatilik nalunngilluarpaa I-69-ermiut nunaqqatigigamigit, Annika Jensen ukiorpaalunni arsaqatigisarnikuullugulu Arctic Winter Gamesikkunnilu peqatigisarnikuugamikku. Simonsen periarfissarsiorpoq. Aamma attorneqarpoq. Arsaq assammik Arsartarpaa Panu Tassalu P. Straffe. Grønvold. Piareerpasinngikkaluarluni. Paneeraq Fleischer straffertussatut I-69-ermiut toqqannguatsiarpaat, tassalu minutsit marluk sekundillu 22 ingerlareeginnartut. I-69 uani målimik ataatsimik siuarnissaminut periarfissinneqarpoq. Takussavarput qanoq naammassissaneraa. Iluatsippaa. Taamaalilluni Paneeraq Fleischer siullermeerluni unamminermi uani isertitseqqaartuuvoq. Taamaasillutik I-69 siuarput ataatsimik målersimillutik. Minutsit marluk sekundillu 25 missiliuinnarlugit ingerlareersut I-69-ermiut. Naja, isertitaa siulleq isertinneqarpoq. Arsaq persuannerpaa assammik tigoqqissinnaannginnamiuk. Ippassaq takoreerparput Ilona Lennart Olsen, nummer 5-imik kiatilik, timini atorluaraa takuarput aamma aatsaannguaq. Ullumikkut aamma taamaanniarpasippoq. Teqeqquaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Teqeqqorpiaaneersorigakku aap, dommeri taakku tikkuarpoq. Aamma. Hertha Thermosen periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarput. Maja Simonsen, Hertha Thermosen periarfissangaatsiarsuarmik. Taamaasillutik I-69 marloraartut. Takuarput timimigut unammillerneqaraluarluni periarfissarsiniarneq ajornakusoraluartoq qanoq arsaannermi siulittaaqarluarnermiut arsaq inissilluarlugu isertippaa, tassalu minutsit pingasut sinnilaaginnarlugit ingerlareersut I-69 marloraarluni siuarpoq. GSS suli maannamut isertitseriarnissamut periarfissaq annertuumik pissarsinngitsoq. Arsarneq sukkasuumik ingerlavoq malunnartumik. Aamma tamarmik piumarpasittorujussuupput. Heidi Jensen periarfissarsiorpoq. Unamminerup aallartinnerani Naja Lyberth GSS-ip ilaminit siusinnerutillugu inissisimatippaa, takussavarput taamaaginnassanersoq. Immiuteriarneqarpoq, iluatsinneqanngilaq. Taamalu sinaatungaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Minutsit sisamat ippassaq sinnilaarlugit ingerlareerput. NÛK-noorlutik GSS-ikkut, NÛK-kkut Najaja arsaq tigugaangamiuk utaqqimaalaartaramik arsartilaartarlugu, soorlu I-69-ikkut ullumikkut taanna anguniarsarinngikkaat. Arsaq attoqqissanneqareersuni animmat teqeqquaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsisuussaaq. Aamma teqeqquaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Malunnarpoq I-69-ermiut unamminerup aallartinnerani Naja Lyberth akkutigeqqissaartorujussuugaat. Suu. Heidi Jensen periarfissarsiorpoq. Lukassen arsamik aallarusseriangajalluinnaqqissaarpoq. Sinaatungaaninngaanniillu GSS arsamik aallartitsissaaq. Ala. Qernereriassikkaluarpaa. Ulla Kleist, siumut Najaaja Lyberthimut. Qeqqanut. Aamma. Arsaq sinaatungaanut anivoq. Taamaattumik I-69 sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsisuussaaq. Arsap ingerlanera kinaallappiassanani ingerlarusaaginnarpoq. Aftalepallattarnissaq uani pingaarpoq oqaluuttarnissaq kia kina tiguaa. Simonsen måli toraarluaqalugit isimmillualaavikkaluarpaa. Assorsuaq isimmitsillaqqippoq. Taamaappoq. Eqquaninngaanniit I-69-ermiut arsamik aallartitsipput. Maja Simonsen. Aamma ajunngivissumik iserteraluarpaa Miki Fleek. Tamanna asserpaa. GSS-ip måliisa saavaniimmersulerput maannakkut I-69-ermiut. Kisianni taamatut siuarniarsarinermi arsap annaanerata kingorna utipallannissap eqqaamanissaa aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu uani takussavarput qanoq sukkatigisumik GSS siumukariartorniarnersoq eqqissillutik tunioraannertik naqqaninngaanniit sanarfiniaannarallarpaat. Ivana Mølgaard aamma iserpoq. Aamma isertillugu Maja Simonsen. Taamaasillutik I-69-ikkut pingasoraaqqallutik siuarput. Una sinaatungaatigut arpalluunniit taamatut ingerlassinissaa soorluuna ataasialinngikkaat. Tassa. Sungiusarneqareersimarpasippoq. GSS-ikkut aamma tassani arlaatigut unitsinniarsarisariaqarpaa Maja Simonsen. Unammineq naligiinnerulissappat. Suu kisianni pisoqapallaannariaavoq. Taama. Futsalip taanna tassa nuannequtaasa ilaat. Målit pingasut siuaqqaleraluarneq allanngortinneqarsinnaasarpoq. Taama. Aamma GSS-ikkut takutereernikuuaat qasujaassusersuartik iluaqutigalugu siuariartaarneq. Ilaatigut unammisaat qasulertut taakkua piniinnarnerminni ajugaariataartarnertik takutereerpaat arlaleriarlutik. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu arsaannermi Ivana Mølgaard periarfissarsiorpoq. Qanilleqqasorujussuullugit I-69-ermiut GSS-ip arsartui paarisaqattaarpaat, taamaattumik isertitseriarnissamut periarfissarsiniarnerat akornusersoq Maja Simonsen. Isertitseqqingajalluinnaqqissaarpoq. Najaaja unammillerneqalaavissorpoq ullumikkut Maja Simonseniminngaanniit. GSS-ip arsarnini iluallatsinniassaguniuk immaqa team timeout aqqusaalaariarlugu. Qiimmassarneqarnissartik soorluuna pisariaqartileqqajaaveraat maannakkut arsaq aningaangat oqaloqatigiinnerput. Kiinaat nersornarpasilaartaramik. Tassa. Uani pisariaqarpoq aamma oqaloqatigilaarnissaq I-69-ikkut arsariaasaat qanoq innersoq, qanorlu akiorneqarsinnaanera. Karen Louise Berthelin maannakkut isersimatinneqarpoq I-69-ermiuni. Taamatuttaarlu Patricia Simeonsen nummer 11 kiatilik. I-69-ip assersuinini unamminerup aallartinnerani assut iluatsisimaarpaa, GSS tunniussinerliullattaavoq. Suu. Kisianni assorsuaq. Iluna. Iluna. Olsen Lennert. GSS-iminngaanneersoq uteriisillaqqippoq. GSS-ip tunioraannini inissinnaveeqqavaa. Suu. Sivikitsuararsuusarpoq arsamik ingerlatsisarnerup. Maja Simonsen. Unammineq muminnissamut affaa, piffissap affaa ingerlaneruttorpoq. Team timeout, tassa. GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq, atu tusaariartigu sungiusaasup Peter Hardenberg Davidsenip arsartuni qanoq oqaasissaqarfiginerai. Hej. Hej. Lulu. Ungasittarnermi. Ila, qassartariaqarpoq pinngitsoornata tamatta. Ataatsikkut. Saamanimi aamma taava qassissuuq. Ungasittarnermi arsaq tigigaangassi. Illit tiimisasi pinngitsoornata. Paaviuaanassavat. Ungasippallaarnaq qanillisariaqarpat. Aatsaat tassani iluatsissaaq qanilliitsuut. Ullumi aakkaanni kanani isumaqatigiippugut ippassartut arsarniarluta. Tamatta tamaavitta ippassartut arsanngilagut. Massakkuminngaanniit aallartittariaqarpugut ukunannga annertunerujussuarmik ajorsarnianngikkutta. Angusinnaavagut suli aatsaat aallartippugut. Qaa suli tamatta. Sivallaarnaveersaarnissaat taanna GSS-iminngaanneersut eqqartorpaat I-69-ip tunioraannermini eqqissitippallaarnaveersaarnissaa eqqartorlugu. Suu. Kikkullu suliassaattut isumaqatigiissutaareersut taakku eqqaasitsissutigineqarput. Qularnanngilaq GSS-ip uani minutsini tulliuttuni ataatsimilluunniit isertitsisinnaaguni taanna assut qiimmaallaatigisinnaassagaa. Kisianni arsaq sinaatungaanut anivoq. I-69-ilu arsamik aallartitsilluni. Najaja iseqqissimavoq. Najaja anillatsiaraangami aamma soorunalimi arsarnermi malunnartarpoq GSS arsarneratigut. Iseqqinnera sukkatsiallattarpoq. Sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Lone Maria Lukassen periarfissarsiorpoq. Josefine. Panu P. Grønvold. Kingumut Lone Maria Najaaja. I-69-ip GSS-imut assersuinermini aamma qanippallaarunnaamigaaramiit maannakkut. Suu. Taamaasilluni GSS tunioraannissaminut inissaqarlualerami sivisunerumaamik minutsit kingulliit arsamik ingerlatsisarput. Taamaappoq. Målinut qanillattoriartuaarput GSS-ikkut malunnartumik. Aamma pressernertik soorlumi inissikkiartuaaraat ungasippallaarunnaarlugit. Timitik atornerullugit. Naja Lyberth periarfissarsiorpoq. Qummut. Alai. Målimiittuusoq sakanneqarmat I-69 frisparkertussanngortinneqarpoq. Tassalu frisparkertitsineq aappaat GSS-iminngaanniit. Siullermik unammigamik puljekampimi GSS-ikkut I-69-ikkullu målimi ataatsimik nikingaannarnikuupput eqqaamasakka malillugit. Suu, tassani unamminermi I-69 marloraarpoq. I-69 pingasoraarpoq, GSS marloraartoq. Suu. Tassani aamma I-69-ikkut siuaqqaarnikuupput. Naajartulerneranilu aamma GSS-ikkut amummikkiartuaaleraluarlutik. GSS-ikkut saassussisarnerminni ataaseq siorpiaanut, saarpiaanut inississinnarlugu pingasut tunuanninngaanniit periarfissarsiortarneq. Maani unamminerup immikkoortuata siulliup qiteqqutereernerani taanna ingerlaaseq maannamut atorallarpaat. GSS-ikkut malunnartumik qiimmakkiartuaarput. Massakkut iserpoq Karla Dikam. Sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Qulaatigut. Arsaq akuinnaqanngitsoq I-69 periarfissarsiorpoq. Una qanormita kinguneqassava. Patricia Simeonsenip arsaq aniartortoq illersorluaannarpaa. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissamut. I-69 pingasoraarpoq. GSS isertitsinngitsoq, aajuna isertitseriarnissamut immaqa periarfissaq. Christina Nielsenip angalatserluarnermigut isertitseriarnissamut Ilona Olsen Lennert periarfissarsileraluartoq akornuserluarpaa. Najaaja nammineerluni aamma misiliillattaalerpoq ilini tunisaqattaaginnaavikkaluaramigit. Naja Simonsen periarfissarsiorpoq. Vaja sukkasoorujorujussuarmik ingerlasarpoq arsaq nassarlugu. Aana isertitseriarnissamut periarfissaq. Timikkut unammillerneqangaatsiaraluarluni taamaattoq arsap isimmeriaannanngorlugu inissinniartarnera assut pikkoriffigivaa. Suu. Tunniuteriagaq aatsaannguaq sakkortugami arsaq unitsikkuminaalluni. Heidi Jensen periarfissarsiorpoq. Aana. Panu P. Grønvold. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissamut, I-69-ermiut tassa pingasoraaqqallutik siuaqqapput, GSS-ulu maannamut isertitsinngitsoq. Lyberth periarfissarsiorpoq. Nuunu Maria. Aamma Nuunu Maria Lukassen tunillualaavikkaluarpaa. Paneeraq Fleischer attoqillareerlugu arsaq qanimmat teqeqquaniit GSS arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Aamma kiinamigut apulaarluni Karla Dikam. Unammineq maannakkut ingerlaqqippoq. Minutsit arfiniliinnaapput muminnissamut. Monika Jensen. Sinaatungaaninngaanniit teqeqquaninngaanniit. Team timeout. I-69-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Atu tusariartigu Bent Petersen qanoq oqaaseqarnersoq. Hej. Una sissuilaaginnassaaq uku ingerlasoq. Maalioqattaaleramikku. Iluatsilerpaat, imaluunniit iluatsippassuit pinngitsoornagu ugguunaartut assilaaginnassavarput. Hjørnemi pinngitsooratut unitsitaqarsuugut. Ila ungarniusaqattaramikku ungasinnermut. Taanna eqqumaffigilaannginnassooq. Aamma. Forsvarerniaratta. Ila. Paarisarput tunorliussanngilaq. Tunorliusugualuuna. Assersortussaagippuni. Tassa GSS-ip arpallutik ingerlaarfii qanoq ingerlanersut minutsini kingullerni Bent Petersenip aluiniarsimarpasippaat, taamaattumik suatigut tungaatigut ingerlaartut qanoq eqqumaffigineqarnissaat eqqartorneruaat. Namminneq arsap siumut ingerlanniarnerata allanngortinnissaa eqqarsaatigerpasinngilaat. Uani aamma eqqaaneqarpoq forsvarimi illersuinermi akerartik tunorliusassanngitsoq. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Futsalimi arnat inersimasut pissartanngorniunneranni finalemi unammipput I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma GSS Nuumminngaanneersoq. I-69 pingasoqaaqqavoq, GSS-ilu maannamut isertitsinngitsoq. Tassa I-69-ip isertitaa siulleq straffemik iserpoq. Målip saavanni arsaq tallimik attorneqarmat I-69 straffertussanngortinneqarnikuugami, taanna Paneeraq Fleischerip isertitarivaa. Taavali sukkasuumik saassusseriasaarnikkut Pia Simonsen marloriarluni isertitsivoq. Ivana Mølgaard. Iseraangami aamma saassussineq sukkatsittarpoq Ivana Mølgaard. Temposkifti atortaramiuk taanna periarfissanik ammaassisartoq malunnarpoq. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Aja Lyberth isertitseriarnissaminut periarfissarsinngilluinnarpoq. Heidi Jensen. Aallarneqarpoq frispark. Pingajussarinnguatsiarpaat muminnissaq sioqqullugu GSS-ip frisparkertitsinera. Ippassaq annernermi kingorna unamminerup sinnera peqataasinnaaginnaarnikuugami ippassaq takussavarput una taamatut torlutinneqarnini qanoq malugitigitigissaneraa. Frisparkit pingajuat. Suu. Timi atorneqangaatsiarpoq, tupinnanngilaq aamma finaliugami. Nuunu Maria Lukassen. Arsaq annaappaa målini illersualaavissorlugit. Paneeraq Fleischer pakasaangajaavippoq, tunniunneqalersoralugu illuani saajallaataa isertarami aamma måli toqaraluarpai. Aap, teqeqquaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Aamma uani ilanngunneqarsinnaavoq. Suu. Taanna takuarput UB-68-ip bronzennanniunnermi unamminermi målmandip atunngitsuullattaanera tunisassaarunnermi kinguneqariasaartarpoq. Suu. Avalassimasuussuni allanit tunisassaarukkaanni målmand ilaatinneqarsinnaavoq banditulluunniit atorneqarluni. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut, Maja Lyberth isertitseraluarpoq måli tuniorlugu. Ippassaq sakkortuumik Nuummut semifinalersimaneq malugaatsiminikkut GSS-ermiut malugeqqaneraat. Suu. I-69-imut ippassaq semifinali GSS-ip semifinalianut sanilliullugu oqinnerumaartoq atornikuugaat. Taamaappoq. Nukipparujussuit atornikuugamik qularinngivippara aamma timinni aamma tamanna malugisinnaasimassagaat ullumikkut. Suu, qasuersaarnissamut piffissaq sivisoorujussuanngilaq. Aap. Ulluni siuliini aamma ullut pingasut tulleriiaarlugit unammisaqattaareerluni qasuersaallatsiareerluni semifinali sakkortuup aqqusaarnera timikkut malinnassagami. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. GSS-ip uani unamminermi angummateqqinniassaguni muminnermi eqqartugassaa pingaarneq sunaassanerpa? Aamma periarfissamik GSS tunineqaraluarput. 3 minutsiujunnaarput muminnissaanut. Ulla Kleist periarfissarsiorpoq. Ilona Olsen Lennert. Aamma. Ilona kaasariallaat. Isertitseriarnissamut periarfissarsiorluarpoq. Iluatsingajavippaa, qanilliartuaarujoorpoq. Suu. Kaasariarnini taanna iluatsilluartorujussuuaa. Suu. Tanuaq Fleischer periarfissarsiortoq takullugu Heidi Jensenip tuneriaraluarpaa. Aatsaat. Minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataasut GSS maannakkut periarfissarsiorpoq. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Målinik pingasunik kinguaqqagaluarneq GSS-imit suli allanngorteriarneqarsinnaavoq. Suu. Suli aamma immikkoortoq affarujorujussuaq. Suu. Unammeqqaartussaapput. Kisianni I-69-ermiut imminnut illersorluarput uani finalemi muminnissap tungaanut ingerlaarnerminni. GSS isertitseriarnissamut ikittuararsuarmik periarfissarsiorneqarpoq ataaserlu uani atorneqarpoq. Nuunu Maria Lukassen. Najaajap tunniussaa. Torrallaavillugu Nuunu Maria Lukassen niaqummillugu. Isertippaa taamaasillutik I-69 pingasoraaqqasut. GSS. Mumilivinnermi målinik pingasunik kinguaqqareerluni målimik ataatsimik isertitsineq. Eqqarsartaatsikkut aamma pingaarutilerujussuaq. Taamaappoq. Una Isertitsinerpivoq. Naja Lyberth. Ulla Kleist. Qiimmaallatiginiassagaat GSS-ikkut. Naja Lyberth periarfissarsiorpoq, arsaarneqarput. Annika Jensen. Ulla Kleist. Tassa tamarmik oqilasoortaqaramik arsaq annaaneqarniariartoq sukkasuumik saassusseriasaarnikkut periarfissanik takkuttoqarsinnaasarpoq. Suu. Takuarput unamminermi muminnissaq sioqqullugu Paa Simonsenip isertitai qanoq iliornikkut isertinneqartut. Arsaq arsaarseriasaarnerup kingorna sukkasuumik arsaq siumut ingerlassinnarlugu isertinneqartut. Sekundit 31 amigaataapput muminnissamut. Ulla Kleist. Iluatsingajavillugu Najaajap ungasiakkaaq misilikkaluarpaa, målmandilli I-69 målmandiata Christine Nielsen annalluavippaa. Tassa Christine 18-ilereersimagukkut 17-iinnarnik ukioqarpoq, suli inuusuttuaraavoq, taamaattoq inersimasut unammersuarneranni arsaqataalluartorujussuuvoq. Aamma takuarput KNI-Cupimi Ilulissani ingerlasumi angutini aamma peqataalluartupilussuuvoq Christine Nielsen. Sakkaak timi atungaatsiarlugu muminnissaq anilliartorpaat. Tassalu minutsit 30 siulliit pisoqarfigilluartut. Minutsit 20 siulliit pisoqarfigilluartut. Suu. Naammassipput minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiittoqareerpat Nuummi Illorsuarmi Timersortarfimmiit. Toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.